Me mai wiliki yani ena Facebook page se email ki vei maria@vtfm.com.fj. VTFM, i kamica qai kaci. Ia sa dei na sala ni kaburaki ena VTFM, e amica tu ga qai aci ena mataka vinaka nikua, voni ni vinaka levu, ko ni guilecava na namaki tiko ena vuku ni sotasota ni Super Rugby. Kila ni vuqa vei kemuni bau ni nanamaki tiko. So sa ke a viavia kerekere sara tiko vei Boso. Mataka soli mada ga e dua na siga ni day off, e? Ia, ena vakayacori tiko na HFC Bank Stadium. Semifinal tiko ratou na timi ni gone yalewa na Super W. Ia na timi ni Fijian Drua vei ratou na marama vaka tale ga kei na Force. Ni bera ni rau qai sota tiko na timi ni Fijian Drua vei ratou na cauravou vata kei na matatimi ni Hurricanes. Koya gona sema tale tiko ga na sala ni kakaburaki na VTFM ena kena macala, e? Na sota tawa guilecavi. Ni sa bula saka kemuni na wekaqu, au kasi rokoroko ki na veidela ni yavu mai na ulunivanua kei na veiyanuyanu, me baci tomani tale na noqu vakayatuyatu. Noqu vola vivigi meu mai tuvalaka. Talanoa ni noqu bula meu seretaka, ni yaco vei au na kaci ni Turaga ena gauna ni noqu vaqara cakacaka. 8 ni Evereli au sucu kina, 1999 ni yabaki au dau mosita. Loma ni valenibula mai Vunidawa, meu keveti kina na liga ni veimaroroi ni Kalou ena veisiga. Gauna ni noqu vuli niu vakananuma na itavi duidui ena veigauna, kei na qaravi na itavi ni tu vakavanua, na bula ni vuvale me toso malua. 2023 na yabaki lagilagi, 8 ni Evereli ena tawa guilecavi, na Fiji Airways meu vodo yani, Fuaʻamotu Toga meu kele yani. Bula vakaivakarau meu mai vosota, na dredre ni tavi meu qacoya, na kena dredre kei na oca, bulia noqu bula meu na dau vosota. Toso na itavi kei na kena veiqaravi, mataka lailai kei na veiyakavi, tataunaki na bula ki lomalagi, vinaka vakalevu Jiova na dau veisotavi. Draki ni bula ni veimaliwai meu curuma, na duidui ni vosa ena veigauna, na kedra kakana niu mai kania, na one pot dau yacana tu vei ira. Totoka tu na draki ni sota, soqo ni kai Viti ni vanua o Toga. Na veidredrevaki kei na soso yaqona, tiki tu ni veiqaravi kei na veitalanoa. Noqu vola ni cakacaka meu qarava, Molisi Supermarket na yacana. Au vakavinavinaka vua na Turaga, na kalougata ni veika au sotava. Taqiri ni talevoni meu ciqoma, vei ira na wekaqu era tu mai noda. Na italanoa ni noqu bula ra dau taroga, totoka ni veiliutaki tu na Kalou o Jiova. So na gauna ni dau vakila na dredre ni tavi ena gauna kece ga. Au tovolea meu vakanamata tiko ga, ko Jiova e dau walia na leqa kece ga. 2024 na yabaki tawa guilecavi. Vula o Janueri na kena tekivutaki. Keirau sota kei na noqu sui ni sarisari, noqu vanua ni cakacaka, me veisiko yani. Lauti au na kena totoka. Bau cava tu na vula ni da dau qoroya. Au sa domoni koya na yaloqu mai loma, na leqa nei tamana au bolea meu vosota. Neirau veidomoni sa vaka e taucoko, sa vaka na uciwai na kena drodro. Salamuria na nona itovo, sa bau maleka tiko, sa bau maleka tiko no na noqu dodomo. Na dredre ni vakawati au kaya vua, ena yaco na gauna me vakila, me na dau vosota ka galu voli ga, kei na usutu o Jiova me masuti tu ga. Sopu na vanua au tikori kina. Rau noqu itaitai, rau marautaka dina. Ni qori na vuvale au susugi kina, na yalewa au domona, me sa watiqu dina. Nona ivakarau niu vakasarava, au rawa niu kaya niu gone kalougata. Taucoko ni nona veiqaravi e totoka sara, salamuria na matadredredre kei na yalovinaka. Rosalba Kastari Mai, qori na yacana dina. California, Amerika, e cavutu mai kina. Me sa mai noqu vukevuke yaga ena veisiga, na bula ni vakawati, me keirau sa curuma. Sa qai kaukauwa ga na neirau veivinakati. Vosa ni Vola Tabu me ikabasi. Tatau nei Ruci vei Neomai, me kua ni guilecavi, ko mate ga me qai wasea na veidinadinati. Lomani noqu vuvale eratou marautaka, ni sa mai dua noqu vukevuke yaga, na itavi dredre keirau saga me rawata, keitou qoi kamica ga o papa. Talanoa ni noqu bula meu serelaka, me rokovi ka dokai na Tamada, koya ga e vakavuna na tiko vinaka, ni dau vakavoutaka na veimataka. Au tekiduru ka luva i sala, au vakamoce ki na 14 na yasana, Vosoti na dredre ena gauna ni cakacaka, na kauveilatai ni lotu mo dau boletaka. Lorima Magiti Rauvula, qori na yacaqu. Waibalavu tikina gone ni Colo noqu yavu. Yasana o Naitasiri se Motobitu noqu tarabu. Na ota ni noqu vanua e Wananavu. Matanitu o Toga meu maroroi kina. Sasagataki na bula ena veisiga. Vanua o Amerika meu saini mate kina. Na bau qoi ena warai tale ni suka. Au vakamoce ka loloma yani. Vinaka Viti FM na kena kaburaki. Raganivatu Bill, vinaka na serekali. Koko Tuno, sa dri yani. Vinaka vakalevu sara na serekali mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua. Sa itukuni ni gauna, dua na gauna oya, e? Sa vakanuinui vinaka tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali, qai o vakauta mai. maria@vitifm.com.fj. Veimama ni 9 ena veimataka Moniti kei na Vakaraubuka, qai dau namaka tiko mai kina. Namaka tale ga na vata vaqo ni mataka. Na nomuni sala ni kaka